同じくフィリピンから参加いただいております、ナノトロニクス CEO のジェロメ・パラガナス様、ドクター、ジェロメよりお話をいただきます。ご準備ができましたら、カメラとマイクをオンにして、スライドをシェアして始めてください。お願いいたします。Can you see the screen now? スクリーン見えておりますでしょうか。大丈夫ですか。皆さん、こんにちは。ジェロム・パラガナスと申します。このナノトロネクスの CEO 兼創業者です。プラゴミというのは世界中で非常に大きな環境問題となっています。しかしながら、リサイクルされているのは 14% のみとなっています。これはこの2021年には 9%、そして2022年には 5% となってしまっています。これは現在、このますます木については森林伐採が進んでいます。現在、この森林伐採により 1.8 ギガトンの CO2 が出ています。ナノテクノロジーを用いて、この非常に高度に再生可能な材料種の植物から持続可能なナノ材料を開発しています。それによって持続可能な素材を作っています。また、これによって、国連の持続可能な目標にも貢献することができます。R&D のサービスですとかパイロット生産も行っています。今年はキャッシュフローがプラスとなり、2025年までには100万ドルを達成すると考えています。こちらが市場の概要です。タムですけれども、1兆2600億ドル、そしてこのサムに関しましては1520億、またソムに関しては7億5600万ドルとなっています。長年、さまざまなユースケースを重ねてきました。新しい非常に用途も現在、クライアントなどと、業界のクライアントなどと取り組んでいます。包装に関してです。持続可能な素材を新しい特性を用いて、この紙に基づいた容器で行っています。こちらもナノ材料ですけれども、バイオプラスティック、バイオフィルムを開発しています。他の従来のものとは違うものです。新しいプラスの特性を持っています。この右側にさまざまな特徴が書かれています。生分解可能な樹脂材料によって、こちらは医療の分野でも用途ができると思っています。成分解性があるとともに生態適合性もあります。現在、ナノの複合材料を開発しています。そして 3D のバイオプリンティングにも適用可能です。他には軽量ということで、非常に素晴らしい材料のオプションとして AV に用いていくことができると思います。ポリマーと一緒に使うことで、より環境に優しい複合材料を提供することができます。現在、ナノトロニクスはこの19のクライアントと取引がございます。さまざまな業界ですとか、大学、政府となどです。このフィリピンの科学技術庁とも協力をしています。さらに2つのパイロットプロダクションを行っています。包装だけのみならず、食料ですとか、他の素材、化学、また製薬業ともまもなくパイロットが開始する予定です。さまざまな特性があります。特にアスペクト比に優れています。他にも従来の競合品と比べまして、非常に高い特徴を持っています。既存の素材と比べまして、強度ですとか塩性、人性、バリア性などに優れています。他のバイオプラスチックと比べまして、弊社の製品はこちらに位置しています。持続可能性ですとか、またコンポストも可能で、環境に優しい素材となっています。素材の専門家が産業経験豊富なものが携わっております。そしてそうすることで環境とコミュニティに貢献をしています。地元で入手可能なリソースを使って事業を行っています。
現在まで外部から資金を調達しているわけですけれども、30万ドルほど現在のところ外部から調達しております。また、パイロット生産については自前で用意しております。現在、クライアントは先ほどこの顧客がいると申しましたけれども、他にも20社とパートナーに関しまして話し合いを行っているところです。そして、来年以降、生産拡大を予定しています。ナノ材料によってさまざまなグローバルなパートナーとも協力をしています。シンガポール、フィリピン、そしてアメリカ、日本でパイロットを行っています。新しいソリューションも今後考えています。ですので、ナノ材料のみならず、すでに開発しているとしては、持続可能なパッケージング、そしてまた、フィリピンにおいても、樹脂ですとかバイオインク、そしてその先には、ほどなく EV 用の電池材料もほどなく開発する予定になっています。我々のソリューションは世界でもさまざまな賞という形で認められています。今年、このスタートアップの中でもトップ100スタートアップ、右下にありますけれども、そちらで選ばれました。メディアに関してです。さまざまなメディアで私どもが取り上げられており、インターネットでもご覧いただくことができます。現在探しておりますのは、新しいクライアント、特に日本で戦略パートナーを探しています。そうすることで、このパイロットを行ったりして、市場を拡大していきたいと思っています。日本の企業とのコラボレーションを求めています。他には投資家も求めております。そうすることで、我々の事業をさらに成長させたいと考えています。皆様にぜひご参加いただきまして、私どもの進化の一役を担ってもらえればと考えております。ご清聴ありがとうございました。ありがとうございます。それではいくつかご質問いただいておりますので、お伺いしたいと思います。この素材のその価格競争力、従来の素材とリプレイスするときの価格というものが高くなったり、従来より安くなったりということあると思うんですが、いかがでしょうか。値段は従来のものと比べて高くなったりするんでしょうか。Okay, so in terms of packaging, since we're trying to この replace 放 it, 送ですけれども、使い捨てですとか、そういったことを考えて考慮しまして、おそらく10倍になってしまうということもあるかもしれません。しかしながら、他の例えばファイバーグラスなどと比較した場合、現在はまだパイオットスケールですけれども、この価格競争力はあると思っています。この世界の他の競合と比べて 90% の価格だと考えています。競合製品と比べて。現在、パイロット生産を行っています。そして、今後は規模の経済というものも考慮していくこともありますし、パートナーとの協力もありますので、この世界的にも価格競争力はあるというふうに考えています。例えば、日本とのジョイントベンチャーなどを行う場合、両者とウィンウィンの関係をさらに価格を下げることで作っていきたいと考えています。ありがとうございます。次のご質問です。いろいろな用途があり、また用途を増やしていくというお話がありましたが、現在そのリプレイスメントについて実際にニーズが強くて、御社にとって大きなマーケットだと考えておられる使い道はどんなものだとお考えですかというご質問です。Okay, so the current big market that we are looking 現在、見ておりますのは大きな市場としては包装です。包装というのはプラスチックですとか、この 1.3 兆ドル規模のマーケットだと考えています。そのうちの中の大きな部分を弊社の持続可能なマテリアルで置き換えることができると思っています。今後ですけれども、もちろん他の用途としては、インダストリー 5.0 に従って、この複合材料などの分野も考えています。
一つは 3D バイオプリンティングが有望だと考えています。近い将来、おそらく医療分野に用いてもらって、非常に役に立ててもらえると考えています。近い将来的にはこの医療分野も有望だと考えています。今後5年ですけれども、ナノ材料というのは、この次世代の EV の電池材料にも使っていただけると考えています。この現在、3つのナノ素材があります。そちら、カソード、アノード、セパレーターなどに使っていただけると考えています。こちら、サーマルインターフェースマテリアルとして使っていただけると考えています。こういったものが現在見ております有望な用途と考えています。もちろん、またさらに増やしていくことは可能かと思っています。ありがとうございます。はい、じゃあ最後のご質問です。今、医療にも使える可能性があるということだったんですが、その人体に使って、親和性があるというような、テストというかですね、クリニカルテストはもうしておられるんでしょうか。Okay, thank you very much for the question. ご質問ありがとうございます。ナノ材料に関しては、はい、この生態適合性があります。この毒性の試験も行っております。ですので、このアメリカの企業が、このバイオインクですとか、3D バイオプリンターとして適用してくださっています。今、一つの病院と話をしておりまして、フィリピンの製薬会社2社とも話しております。それをバイオインクの用途でです。この今後2年には人工皮膚にもちろん試験用ですけれども、動物試験ですとか人体向けての試験などを行う予定です。これもこの人工皮膚に関しましても価格優位性はあると考えています。ただ、現在利用可能な技術によって、このコストはさらに下げることができています。現在のところ、R&D は非常に順調に早く進んでいます。この潜在的な2社のパートナーと1社のクライアントと現在このような取り組みを行っています。はい、ありがとうございます。では、以上で Q&A セッション終了とさせていただきます。ありがとうございました。Yeah, thank you very much. ありがとうございました。はい。Yeah, the next presenter, also from the Philippines, Nanotronics, the CEO, Mr. Jerome Palagalas, Dr. Jerome, please, if you are ready, please turn on your camera and mic, and please share your slide. Can you see the screen now? Okay. Pleasant day to everyone. My name is Dr. Jerome Palaganas. I'm the CEO, co-founder of Nanotronics. So plastic waste is one of the biggest problems that we face today globally that is affecting our environment. However, only 14% of plastics or plastic waste are being recycled, and this number has gone down to 9% in 2021 and 5% in 2022. An alternative to plastic is paper, which is derived from trees. Choosing this option, we are trading one problem to the next, since increasing demands for trees results to deforestation. In 2019, deforestation has accounted for 1.8 gigaton carbon emission annually. Using nanotechnology, we developed our solution derived from highly renewable indigenous plants. Our solution has many distinctive properties when used as a sustainable material. Furthermore, it provides a response to several of the UN Sustainability Development Goals. The main sources of our revenues are our product sales and R&D services. We are looking forward to be cash flow positive this year, and we intend to hit over $1 million ARR by 2025. The market outlook for our nanomaterial looks very promising, characterized by a $1.26 trillion market and a double-digit market growth rate. More so, the market presents a sum of at least $756 million. Over the years, we have grown our use cases to 7, and we are excited actually to see new
7 exciting applications working with diverse clients in the industry. Specific to packaging, which we develop, the sustainable materials we have provide new features not available in existing paper-based packaging. This is using our nanomaterial. Again, using our nanomaterial, we have developed this bioplastics or biofilm, which is unlike other bioplastics existing in the market. It provides new positive product characteristics, which you can see actually on the green fonts. The biocompatibility and biodegradability of our nanomaterial, combined with other biomaterials, open up opportunity for it to be used in medical application. In fact, one of the developed novel nanocomposite that we developed through 3D printing is currently available and already adapted for 3D bioprinting. On a specific note, the lightweighting advantage of our product provides an excellent material option for EV application. Combining it with sustainable polymers, it allows for reduced carbon emissions while providing robust EV body parts that are biodegradable at the end of its life. To date, Nanotronics is now serving at least 19 clients in the industry, the government, and the university. Here in the Philippines, we are serving our very own department in science and technology and different research and development institutions or universities here in the country. Furthermore, we are turning 2 pilot to production conversion this year. So apart from packaging that you can see, we have also active pilots with food, material, chemical, and even pharma companies very soon. The solution we offer presents many superior attributes. So apart from a significantly high aspect ratio, as you can see here, it presents many distinctive advantages over a similar product out there in the market. The high aspect ratio of our product relative to product existing in the market yields to several advantages, including in strength, ductility, toughness, and barrier properties. Unlike other bioplastics, our solution, which you can see here, offers full sustainability, capable of composting even at ambient environmental condition. Beyond our material technical expertise and professional industry experience, our team is very committed to make an impact to the environment and community through the products which we develop and actually produce, leveraging on the local natural resources of the Philippines. We're also fully supported by different government agencies and institutional partners. To date, we have received external funding close to $300,000 coming from angel investment and private and government grants. As you can see also in our milestone, we have now our own pilot production, 8 intellectual properties, at least 15 clients, or actually it's 19, 20 customer discussion, running 17 B2B corporate pilots. And of course, currently we are actually executing our planned production expansion going towards next year. Due to the innovative features of our nanomaterials, it created opportunities for us to do pilots with 5 global corporate partners, which are located in Singapore, China, Japan, and in the US. Also, the innovative features of our product creates new product solution, which you can see here, which are relevant in Industry 4.0. So apart from our nanomaterial, we have already developed the sustainable packaging material solution, which we offer to packaging industry here in the Philippines. We also have our 3D resin or 3D printing resin and bioinks. And very soon, we are looking forward to developing next-gen EV battery materials very, very soon. Nanotronics has received awards and recognition both here and abroad. Our most recent recognitions are from our Department of Science and Technology. We are also, again, this year, top 100 Philippine startups. And more recently, we are the winner of the Business Innovation category of the Global Shell LiveWire Top 10 Innovators. In terms of media traction, our different milestones has provided us extensive media mileage on both print and the internet, thereby increasing our product awareness and brand recognition globally. Currently, we are looking for new clients, especially in Japan, and strategic partners to expand our market. In spite of having 2 corporate pilots already, we see great potential to have further collaboration with Japanese companies. And we are also seeking for investors to complete our seed round funding so that, of course, we will support and sustain our business growth.
We invite you to join Nanotronics to be part of the solution and not part of the pollution. Thank you. ありがとうございます。それではいくつかご Thank 質 you 問 for い your ただ question. I have some questions, so let me ask them. この素材の価格 This material, 従来の素 the 材 price の competitiveness of your product. というものが So when we try to 安くなったり replace 安くなったり the traditional products, maybe the price would be higher or price would be lower. So compared with the traditional similar material, what about your price competitiveness? Okay, so in terms of packaging, since we're trying to replace single-use plastic, as you know, there is also a green accounting applied to single-use plastic or plastic waste. So when that's applied, the cost of virgin material is actually 10 times more expensive. So we're talking of carbon emission. Now, with respect to like replacing it to other materials, like for instance, fiberglass, again, the current price that we have at our pilot scale is already competitive because we have lowered already by 90% our price against global competition, and we're still improving it. And as you can see, we are actually putting up our from pilot to production already, thus with economies of scale and also with like volume discounts coming from our partners, we would be able to lower the price and make it competitive globally. And of course, if we will have like joint venture in Japan, then therefore it will be a win-win for us and of course our partner to further lower down the cost, which would be beneficial to our partner company. ありがとうございます。次のご質問 Thank です。 you. Next question. I think there are lots of applications and you're going to increase application as well. And as for replacement, so what would be your big market? And what would be the potential or promising applications based on your idea? Okay, so the current big market that we are looking right now, it's into packaging because packaging as of today, because of plastic, it's about a 1.2 trillion US dollar market. So if we can capture like a big portion of that market with our sustainable solution material, then therefore we would be able to grow significantly. However, moving forwards, we see also 3D printing application, which is very critical towards Industry 4.0. And we have, as of today, developed already 5 novel nanocomposite, and one of which is actually going to 3D bioprinting for tissue engineering. So we see that in the near future, we will be also in medical, which would be very helpful in terms of the tissue engineering, and it will have like a lot of huge potential in the near future. But of course, in the next 5 years, we have seen that, of course, our nanomaterials are also key materials towards developing a next-gen EV battery application. So when I say next generation, this would be the solid state. And we have at least like 3 nanomaterials right now, which would be suited for cathode anode separator, as well as for the TIM. This would be for the thermal interface material, which is for the battery pack. So those are like the promising things that we can look forward with the applications of our nanomaterial, which we would extend, of course, later on, we would be producing. Thank you. じゃあ最後のご質問です。 And the last question. You said that one of the application is medical. And so you also mentioned biocompatibility. So have you conducted clinical tests already? Okay, thank you very much for the question. For our nanomaterial, yes, the biocompatibility or the cytotoxicity test has already been completed. That's the reason why one of our inks has been adopted by a US company in terms of the 3D Bio ink for the 3D Bio printer. And because of that milestone, we are now actually engaging with one hospital, research hospital in the Philippines, and another pharmaceutical company in the Philippines to extend the bio ink towards tissue engineering. Of course, we're looking at developing at the end of the day in the next 2 years, artificial skin that they can use actually for testing, not human, not animal, but of course, using the artificial skin, which is very cost competitive because here in the Philippines, it's like
500,000 pesos actually to do like human testing for the artificial skin. But with the technology available, we believe that this would lower the cost, and of course the cost of or the development of R&D would be very, very fast, with us actually engaging and co-developing it with our two potential partners and clients very soon. はい、ありがとうございます。では、以上で Q&A セッション終了とさ Thank せ you てい for ただきます。 your answer. And that's all for your presentation. Thank you very much. Yeah, thank you very much.